Фыдӕлтыккон зӕхх ӕмӕ фыдӕлтыккон зарджытӕй йӕхи амондджын чи хоны, бирӕ азты дӕргъы сын хорз кӕстӕриуӕг чи кӕны ӕмӕ фыдӕлты фарн зарӕджы хуызы адӕмы размӕ чи хӕссы, уыдон сты нӕ абоны уазджытӕ. Цӕгат Ирыстоны национ паддзахадон ирон зарӕггӕнджыты къорды архайджытӕ, Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артист Байты Юрий ӕмӕ дӕсны зарӕггӕнӕг Хъазахты Олег. Ӕгас нӕм цӕут! Юра, Олег, уӕ сызгъӕрин хъӕлӕстӕй цал фыдӕлтыккон зарӕджы саив кодтат, уый, ӕвӕццӕгӕн, абон зын зӕгъӕн у. Фӕлӕ уыдонӕй уӕ зӕрдӕмӕ ӕввахсдӕр кӕцытӕ сты? Юра, дӕуӕн, ӕвӕццӕгӕн, уый у Хӕмыцаты чысыл Хӕмыцы зарӕг, нӕ? Гъезуй зӕгъун, что уомӕй райдӕдтон, зӕгъгӕ. Цорӕты Алихани зарӕг, Хӕмицати Хӕмичи зарӕг, иннетӕ ба нимайгӕ уӕд ӕгӕр берӕ кӕндзӕнцӕ, ӕвӕдзи. Золойти Майрӕн сӕ райдта заруноджи зартӕ. Цорати Алихани зар дӕр, Хӕмици зар дӕр, удта ма Габичи зар кӕнидӕ Гетъойти Сосланбег. Ма хеуонӕбӕл нӕхе ахур кодтам мах дӕр скъолай рӕстӕги. Хер профессионалон зарӕггӕнӕджы дӕсныйад дыууӕ дӕр куы райстаиккат, уӕд афонмӕ зындгонд оперон театры уазӕллан хъӕлӕстӕ куыд хорз сфидыдтаиккой, нӕ? Адтӕй уӕхӕн равгӕ. Скъолай фӕсте бацудтӕн кафгутӕм училище. Имени Гергиева уоми ма кафгутӕм бацудтӕн. Ма адтӕй уӕхӕн ма зарун дӕр берӕ уарзтон, фал кафун ӕвӕдзи фулдӕр уарзтон ечи рӕстӕги. Ма еу хатт медӕгӕй кадӕр репетици кодта. Ма дуармӕ слӕудтӕн ма зарун райдӕдтон уой хӕццӕ. Ма мӕ чидӕр ахургӕнӕг ниййахӕста. Ма мӕ рхуаста кӕми ахур кӕнис, зӕгъгӕ. Ма зон, ма дан перевод скӕнӕ тагъддӕр вокальныймӕ. Ма нӕ бакун, нӕ имӕ байгъустон. Ӕвӕдзи мӕ ку байгъустайнӕ, уӕд хуӕздӕр адтӕй, фал молодой ма кафун фулдӕр уарзтон. Уой туххӕй еутӕ рауадӕй. 83 годи Чепенама райдтонцӕ, уымӕ ма Юрикки дӕр еуем баййафтон, уже Юриккони зардта ма. Уымӕн Цорион Терезван адтӕй хецау, вот Ольга ба, Джанайти Ольга, Дзанайти Ольга ба адтӕй хормейстер. Ну, хеуони хӕццӕ се базудтон хеуони фӕрцы райдтон. Еуӕдӕун фыдӕлтыккон зарджытӕ чи бауарзын кодта, зӕгъут-ма? Ӕз Чиколай райгурдтӕн. Ма Чиколай мӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр цудӕй Текъоти Исай рохсагуат нӕбалӕй. Фал уой заргутӕ мӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр цудӕнцӕ. Уой фӕсте ардӕмӕ ку цудтӕн горӕтмӕ, удта ну, Японмӕ дӕр игъосинӕ, Кульчети Японмӕ, удта Сабанти Хаджумар. Уой зартӕ мӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр цудӕнцӕ. Ер уӕ размӕ ирон героикон зарджытӕ чи зарыд нӕ хистӕртӕй, уыдонӕй кӕмӕй у уӕ бон зӕгъын зарӕджы дӕснытӕ, зӕгъгӕ? Ӕз ке раййафтон хеуонӕй Гульчети Эпо. Зой хӕццӕ дӕр фембӕлинӕ цалдӕр хатти. Ну, Сабанти Будзула, Хаджумар. Ӕрдзӕй уӕхӕн лӕвӕрд кӕмӕн ес, еу. Ну, адтӕй ма си Хъуссати Хъылци. Ну, е хъӕбӕр рӕсугъд зардта. Е дӕр хъӕбӕр мӕ зӕрдӕмӕ цудӕй. Хӕццӕ еумӕ дӕр разардтан. Хаджумари хӕццӕ дӕр еумӕ берӕ фӕккустан. Ма мӕнӕ уруссагау кудтӕ кумиртӕ зӕгъгӕ адтӕнцӕ гасгӕ. Еунӕбӕл нӕхе бастан уонӕбӕл. Ма ахур кодтан. Наконец-то сахуран вот Хуцауӕй арази бал. Архайун. Фингӕбӕл ку бадионцӕ зӕрӕндтӕ ести киндзӕхсӕвӕри ковди уоди дзагдартӕн дӕр тарах лӕвиана. Ма вот хестӕртӕ дӕр ма нур куд фӕууй, уотӕ нур неке баудта. Зарун райдайонцӕ. Ма сӕмӕ игъосӕ. Се гъдау син ма уомӕ гӕсгӕ бауарзта и зарун дӕр ма. Скъолай дӕр уже ӕвзарианӕ уидта. Тут ма байдарддӕр. Ер куыд зонӕм, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны национ паддзахадон ирон зарӕггӕнджыты къорд арӕх фӕхонынц нӕ алыхуызон фестивальтӕм ӕмӕ концерттӕм, канд Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕнтӕм дӕр. Абоны онг дӕр ма кӕцы балц уӕ зӕрдыл бадарут? Ахӕм ис? Хъӕбӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕццудӕй Финляндий. Цалдӕр государствеми адтан, фал уоми хъӕбӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕццудӕй. Уӕд фӕццудан Чиколай хӕццӕ, Чиколай ансамбли хӕццӕ. Италий, Италий дууӕ хатти адтӕн ма уоми дӕр хуарзӕй. Адтан Чепенай хӕццӕ дӕр удта мӕнӕ нур кӕми косӕн, уони хӕццӕ ба адтан Венгрий дӕр идисадтӕй фестиваль хундтӕй «Вино, виноград, песня» рӕсугъд фестивали хъӕбӕр. Ды та, Алик, арӕхдӕр кӕцы балц ӕрымысыс? Ӕндӕр куыстытӕ стройки берӕ фӕккустон арӕзтадитӕ. Иуӕртанжи размӕ ба мӕ уоли цӕрӕнбон берӕ уӕд, фӕстӕн бабӕй байагурдта. Зӕгъун ӕмбӕлуй Оляй туххӕй, ӕвӕдзи, ирон зармӕ устур давӕн кӕд еске бахаста, уӕд берети Алибек Резван ӕртиккаг бавӕджози Оля. Е нуртӕкки минкъий сӕйгӕгомау кӕнуй, ма тагъд райӕнӕ незут не хсӕн тагъд ку разӕгӕ. Мӕмӕ хе багурдта, ма уой фӕсте ба Москвати цалдӕр хатти адтӕн. Иу хатт нӕ Москвы еу цау адтӕй, ма ин выступление кӕнгӕ адтӕй. Ма Юриккӕн ба уотӕ дӕ гъӕлӕс цӕмӕй хуӕздӕр ӕй, нӕ стинти спиртнӕй рапаласкат кӕндзӕнӕ. Ма ӕвӕджи уотӕ гӕнгӕ адтӕй, ма кӕнӕ ма сразу ракала. Ай ӕвӕджи нӕ лӕдӕрдтӕй, ма гъӕлӕси ма ракӕнӕ бакӕнӕ кӕнуй, ма ин е взаг басугъд. Ман фенӕнуй ма ӕрбалигъдӕй ма Ирзах не рцудӕй гъӕлӕс. Дуккаг бон ба ин саиреват кӕнгӕ. Ма ба берӕ ӕвзарида вроде мен уай, рамен уайдзе кудози, ма стухстӕй ма ну раирвӕзтӕн вроде берӕ уадӕй. Ехын цаудӕр дын адтӕй. Ахӕм балцтӕ хъӕлдзӕг цаутӕй фидауынц, нӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. О, че ӕримисай ахӕмтӕ берӕ, берӕ ӕримисуйнӕгтӕ, фалӕ Польши ку адтан, уоми дӕр цидӕр фестиваль адтӕй. Ма ке некӕд зардтон, уӕхӕн зар мин равардтонцӕ. Ма ахур дӕр ӕнхӕст не скодтон дзӕбӕх, фалӕ уӕддӕр мӕ нифс бахастон ма разардтон. Ма еу рӕстӕги ба кӕчи куплеттӕ адтӕй нӕ гъуди кӕнун, фал мин ӕ дзурдтитӕ феронх ӕнцӕ. Ма чи гӕнӕн адтӕй мӕхе зӕрди чирӕфтудӕй, чифтудӕй уони сразу зардтон, лӕугӕ не ркодтон, фал сӕ разардтон. Берӕ чидӕртӕ ӕргъуди кодтон, нур ма ка ӕргъуди кӕндзӕй. Фал мин Оля уотӕ уой фӕсте уотӕ зӕгъуй: Чи зардтай, уони фӕстӕмӕ разарай. Ка ма сӕргъуди кӕндзӕй? Фал ечи зар ба уӕддӕр фиццаг бунат ниййахӕста ма гала-концертмӕ хе бахаудтӕй. Ну, дуккаг хатт ба уже минкъий рӕвдзӕдӕр разардтон, ӕвӕдзи. Олег, ды иуцасдӕр рӕстӕг Ирыстонӕй цардтӕ дард. Зӕгъ-ма, куыд бафӕрӕзтай ӕнӕ ирон зарӕгӕй, ӕнӕ дӕ зарӕггӕнӕг ӕмбӕлттӕй? Куыд фӕзӕгъынц, ӕнӕбари хӕрӕг дыууӕ хӕссы, зӕгъгӕ. Уӕлдай сын чин ракӕндзынӕ. Ну, Сибири адтӕн ма уотӕ нӕ зӕгъдзӕн, ма уоми дӕр разариан ӕвӕдзи. Ирон фӕсевӕд си берӕ адтӕй ма ка куд зудта, куддӕртӕ чидӕртӕ. Фал отпуск арӕх цӕуинӕ ма. Ам бавна Юрик Кишериана ма еумӕ зардта. Бузныг уын, Юра, Олег, мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, абон куыд уӕнгрог ӕмӕ хъӕлдзӕг стут, афтӕ амондджынӕй ма бирӕ азты фӕцӕрут. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм абон лӕвармӕ, зарӕджы хуызы цавӕр уыдзӕнис, уый. Ачибоны Баджиразарджан Гасанти дууӕ ӕнсувӕрей зарӕг кӕчитӕ равдистонцӕ, кӕд минкъий бичеутӕ адтӕнцӕ. Удта син уотӕ рауадӕй, немуцаг штабкӕй уой ӕнӕнгъӕлти ниппурх кодтонцӕ. Ӕз фӕммардӕй еу цалдӕр немуцаги. Ма сӕ уой фӕсте ба мӕгур ниййахӕстонцӕ ма сӕ фехстонцӕ. Ма еунӕбӕл зар искодтонцӕ, хъӕбӕр рӕсугъд зар, ма ма нур дӕр игъусуй, тай беретӕ зарунцӕ. Цӕуидӕр рахизут нӕ сценӕмӕ. Уӕд махӕй бирӕтӕ фӕмарди. Нӕ кӕнӕм абон дӕр Гасанты сахъ лӕппу марди. Куывд кодта знаджы ныхмӕ. Хӕс бафид, зын сахат алчи дӕр дзырдта. Сахъ лӕппу Ханафи, Сахъауӕй не знӕгты сырдта. Кӕддӕр уый мах карӕн уыд хастой, нӕ бӕстыл азӕлыд йӕ зард. Рӕсугъдӕй ногдзау ном хаста. Фӕллайын байста знаг йӕ цард. Нӕ тарсти хӕсты согдзау знагӕй. Йӕ ныхмӕ уый цыди ӕргом. Нӕ ферох уыдзӕн никуы махӕй. Гасанты фсымӕртӕн сӕ ном. Кӕддӕр уыдысты махау хӕстой, нӕ бӕстыл азӕлыд сӕ зард. Рӕсугъдӕй ногдзау ном хастой. Фӕлласын байста знаг сӕ.